Jeremia bung 20. Jeremia leh siampu Pashur kituahlouhna. Huan Immer tapa, Toupa in a heutupa pen siampu Pashur in Jeremia in huai zawlneite thugente a gen chih ana za hi. Huchiin Pashur in zawlnei Jeremia a khen a, Toupa in a Benjamin kongpi saknung a koltanna ah a tangsak a. A zingin Pashur in Jeremia a khahkhia a, huan Jeremia in a kiangah, Toupan na min dingin Pashur a chi kei a, Magor Missabib a hon chi zaw hi. Toupan lah hichiin a chi ngal a, Ngaiin, nang ading leh na lawmte tengteng adingin kihtakin ka hon bawl ding. Amau a melmate uh namsau in a puk ding ua, nang zaw na mitin na en lel ding. Judate tengteng Babulon kumpipa khut ah ka pi vek ding. Aman Babulon ah sal in a pi ding a, namsau in a that ding hi. Huai banah khopi hauhna tengteng, a sepkhiak tengteng, a thil manpha tengteng leh Juda kumpipate gou tengteng a melmate uh khut ah ka pe ding hi a, amau a lok ding ua, a man ding ua, Babulon ah a pi ding uh. Huan nang Pashur, na insung a om tengteng toh salin na tang ding ua, Babulon ah na pai tei ding. Huai ah na si ding a, huai ah vuiin na om ding a, nang leh na lawm zuau thu na hilh sekte tang tengteng toh, a chi hi. Toupa tungah Jeremia phunna. Aw Toupa, nang na hon khem a, khem a om ka hita ve, nang zaw kei sangin na hat a, na hon zou a. Nitumin nuihsan ka hita, mi kuapeuh in a hon nuihsan uhi. Thu ka gen peuhmah chiangin ka kikou khia a, hiamgamna leh siatna chiin ka kikou. Toupa thu bel kei adingin nitum a dem leh muhsit lohna kia ahi. Amah ka kan kei ding a, a minin leng thu ka gen nawn sam kei ding, chi mahleng ka guh sunga meikuang kikhum khin bang maiin ka lungtang sunga a om a, ka pai kinken zou kei a, ka pha zou mahmah kei hi. Mi tampi a guk phun uh ka za, kilchih ah lauhuai a om, hek unla, i hek khawm ding uh, chiin ka lawmte ka puk ding, tang gigeten khemin a om kha ding, i zou ding, a tungah phu i la kha ding, a chi uhi. Himahleh Toupa mi hangsan kihtakhuai mahmah bangin ka kiangah a om a, hon simmohte a puk ding ua, hon zou kei ding uh, zahlak takin a om ding ua, a lohchin sinlouh ziak un tangtawna a minsiatna uh a mangngilh uh mangngilhin a om kei ding. Aw sepaihte Toupa, mi diktatte enchianpa, lungtang leh lungsim mu paisuakpa, a tung ua na phulak hon musak dih ve. Ka tungtang thu ka hon kemsak ta hi. Toupa kiangah la sa unla, Toupa phat un. Thu gilou hih mite khut akipan panpih deihte hinna a humbit ta hi. Ka piankhiak ni hamse thuakin om hen, ka nun a hon piansak ni vualzawlin om dah hen. Ka pa kiangah, tapa na nei ta, chih thu hon tun a, hong kipaksak mi pen hamse thuakin om hen. Huai mi Toupan hehpih hetlou a, a sukgawp khuate bangin om hen. Zingsang lam a kikou husa za henla, sun ahih chiangin galdou husa, sul sunga a hon hihlup louh ziakin, huchi hileh ka nu ka han hi mai ding hi a, a sulin tangtawn a hon pai ding hiven. Bangziaka sul akipan hong pawt chichiat ka hia, semgim leh lungkham a om ding a, zahlak mawngmawng ka damsung nite zang dingin.